Ti fod i teimlo pili-pala yn dyfola yn ôl pob sôn, cusannau yn toddi'r coesau, ac amryw lygaid calonnau yn cael ei anfon. Ac mi wyt ti. Dwi'n ffyr o wynt, yn wirion, ac mae'n rhaid bod efo nhw. Pryn wyt ti'n gweld y ffrindiau bellach. Ond pan wyt ti mewn cariad, dyma sut mae ymddwyn, ac mae'n anodd gweld heibio'r blodau a'r colomenod gwyn. Ti'n hoff o'i gwneud nhw'n hapus. Y pwysigrwydd o ateb negeseuon yn brydlon, a dyma ti'n gwneud heb unrhyw amheuon. Ac maen nhw'n meddwl dylai ti gosod dy insert breifat gan fod llwyth o weirdos yn hoffi arnat. Ti'n credu mae'r peth callaf ydi i fyddhau, gan fod yr anwybyddu yn annioddefol fel arall. Mae'r distawrwydd yn mygu. A dim ond yn yr adlewyrchiad ei llygaid ti'n gweld dy hun. Mae pobl yn dweud bod cyplau fod i ffreio, ond pan fydda nhw'n gwneud rhywbeth o'i le, y ti sydd yn dweud sori bob tro. Ond yn ar nosweithiau pan fyddwch chi'n cyfri'r ser a'ch gilydd, a byddwch chi'n aros i fyny a'ch gilydd, a byddwch chi'n canu'r gan yn a'ch gilydd. Ac yna, dy ffrindiau'n gofyn, pam nes i ddim ateb yn hext? Ti fel be? Ti'n meddwl efallai mae wedi methu nhw wyt ti. Maen nhw'n dweud bod rhywun wedi darllen, ond nid ti darllenodd. Ac weithiau ti'n gwneud pethau ti ddim eisiau gwneud, a maen nhw'n dweud bod rhaid cyfaddawdi mewn perthynas. Ti fod i teimlo'r pili-pala yn dyfola yn ôl pob sôn, ond maen nhw'n dechrau teimlo fel clymau. Ddim yn iawn, ddim yn gywir, ddim fel hyn ti fod i teimlo.